hambe isikhathi sethusi angikwesaba ukubi ngoba yena unami noma ngada inyawo ngeke zifukane impahla ngeke ivuke ukhobo lwamafutha funa sishonganye lomhlabelelo ube usho nje uNkulunkulu Nkosi yami yadinga lolu khobo yadinga lolu khobo kanye nawe ngifuna ukuphuma kulento kodwa ngiyayibona ifuna uphondo ugcobo lokhamko phondweni impilo yami yazingelwa umuntu ozingelwa kabi lapha njengonyamazana izimo zempintshile kodwa namhlanje uthi Nkosi yami mfundisi ukuphuma noma lukhona ngengesilutho uNkulunkulu